Ko tau kaku mai kāinga ki le emisi o lakpatinga ria tātou, ki le ni afiafi, whakawhetai atu, ki le noanga o le whakatasi mai timo mātou. Uruagi avatu a whakaapa-apa mo whakamalo ke koutou furi e whakatasi mai timo mātou le fiafi nei. Malo le no angari o koutou kātaki timo le tau maua whai o le nei temi whakawhalawe o tātou. Ko kou ngā la kātou whakatasi ki ai o na mariri e whaiva, māko pe māsolo, pe koni pā ki tāwhi mai ki longo lo tātou whenua kua fualo atu, e uruak whai mua kāinga tuku atu le nei la whalonga na whai ki e selevasi o wakamua, uinga e whai timo le tasi whaasi ngā koloa o lo tātou nea motu i whutua nei, ko le matātangata, o le nā. Ka inga te whiwhia le loto i le noa ngāru te whelawe me mkotou ki le aso nei, ko ia e uruaki e te avatu ala whakaapa-apa ke koutou furi. Malo le noa ngari o koutou kātaki timo le mau me whuki lo tātou temi whakawhelawe le nei. Kātou tō soko atu ka inga al whelawe tātou na ngā tau mutu mai asoa nei pe kuvasa kua mariwatu. Alia na tau whakatasi ai mo le potumatu o le nei o selevasi o whelomaki, ko le nei ku te whakfoo atu ale tonotona atu moia ki le aso nei. O tupu tā whito ka inga tai te mariu mai ki pati na whakakokia i le tatau whelawe kua oki atu. Alia e iai le tasi o na whaiva kātou te masau se aso ki ai, ko le nei loa, ko le matātangata. Selevasio, urua whaimua te whakamalo atu whai ki te potumatu o le ni au. Malo whai lau kātaki, timulau te anga whoki te whakwhimari e mai. Al konga le nei ku te kakumai whoki whaksosa atu ki potumatu o le ni au la. Io, maloa posio, te whia momori atu whai e whakaalau whawhetai maori o le aso nei. Potulena i o kōrua i le noanga o le kātaki. Mura tūlaki ai whai o kolo maua ngā oi. Kua ala whalaeriki ke tōu tue whelawe le nei aso. Sele, anga mua whakamatala mai tari e kaulongo ko koe lana ke matātangata i le nei lo pule anga sau singa whenei. Ko whetu whena ke no whai o kakua ki whetu koe te aulo no whotu i tafa. Malo a posio. Konga le nei kuke whalawe mai ki ai, kau tue whakapapāt whai le ka inga furi e matamai malongo mai ki le anonga parpararau le aso nei. A posio i le konga kua ke lawe ki ai uinga mo le matātangata. Ko le matātangata ko na uinga ko le konga at family. E ia at family o le matātangata. Si ko le potu na kau o ngā to o le matātangata ko le wālai mai whai at family. Family le ia o le matātangata. Tai ko nā noanga e lau i le historia o le matātangata le ia singa nei ko le kongala na whai ke musu. Ko musu la e lau na au mo mauri singa nei. Au ona foi ka inga ko la loto. O ki ai ko nana no foi la loto la ka finga ai ke fa fin me yo ku le tolo ke ka inga na o falava ki. La loto ko ka inga fiwa nei. Ka inga fiwa nei. Ka finga lo ai ke fa fin me yo me ka inga o tolo ke ko falava ki. Fa fin ko lea. Na ke loa na whatasi lo mo le nā whawhine ko le hala o tupulo la whanau. Tupulo la whanau ko whawhine ko Mariana, o aua i loa. Whea ki loa i sele ali e tupu e lo le ia e pati e so solo loko tō me te ia te tiko i lo ria ko le matātangata o le nā whai family. Ko na nā noanga le ia tari nā lau poki sana ke ko inofo ai i alo, i pōi poki e. Sana ke ko ia na matātangata whoki aia. Ko ia na matātangata, na whai le kawa, ta pati e whai le kawa. Sao ko ia whai na pati kia wakala na kawa. Aia musu. Ko ia lo le ia, e o to'olo me ia e sana ke ko to'a whaka historia mai la lo. Ko le waengala o ona. Ale ia aulo aia na whai singa menei, o tupula na whanau le na. Pana saan whok whanau na tupu i whio nei. Lau ka whinga roa ai whotasi mole nā whawhine me kāinga i torokela, o tupu ai lona la whanau whawhine. O tukuloa e singa venei la, ko ka awhare si matātangatala, si ko kāinga tasi kea whamawhaki ai, ale ne whamiri o kotoro.
Nga whakaaonga mai whuki e mune kāinga na nofo ai whai la lautola. Matatanga tala. Ka kole ia na whakaaonga whai kole whala na nofo iaila. Ka kolo na maoki na utupulan whanau i toloke. Te mua i toloke. Tio aulo ki makapau motiva ia. O tusi ilo ai a koe sele familila ke kaino loko matatangata? O tusi ilo au ke matatangata iau. Ona fomai au i matatangata la. Una fualo ai foki la kua. Una fo ia i o fetu e lima. Tu e lima oki. Ti malolo au. Ka fetongi loa e loko maha whai ne ko soane lua ki. O fetongi loa e ai al matatangata la. Ka sona ka loko kua uru loa ngā oi polisi. Uru loa polisi ka warikila. O taru ai koe sele? E nero ngā temi whai masaki ai a nā loko maha ala o na kinu mea. Ka toi anga o toi fetongi masina e lima. Toi anga o toi toko whai la palasila. Ti toi riu mai ia ti toi whai au o tuku te ia ka no whai au lako ngā oi polisi le ia ka warikila. O kako mai e ki loko ngā lete lete. E whewhea ki muko ia, ngā oi ke whai pe whakasoko e matatangata. Sele mariko kule nana ke matatangata. Po sio ko ngale nā ke matatangata e whakalongo whai e ki mawhana o tangata. E siko se ne a ia ke pati au ke ako i whoki. Ko ne a ia e whakalongo whai e ki lau mawhana mo lau ilo whaasinga ko ngā whatatou whawhenua. Si mawhai whoke e ke a ngā koe fua ki toono se ko ngā ngala pe ko lau ang whakamanu so a kawa po ko lau ang vai. Sika pati ko temne ne ta kua lasi whoke ne. Kolo, whapapalang? Sana ke e kua ngā almatatanga to temne o to Iyo kua loa masau matatangata la le ne te mi? Kua loa. Ka ko whakuputa whita fua ia ki ta whakaao ngā whai na temi fua e whai e to tonga whakariki. O whaila pele a sele, le nā lau pati mele ia, ko le ne te mina kua loa le masau matatangata la ki ike ne ala, kana te toe whai loko tō temi. Tupu whoki ku mauke a konga la kua ngai vai. Vai ngana. Tak sana ke whoki kita pōki whai e mo masau, sana ke whoki ne temi ku whakaao ngā tātou mo le kau whono ho te tuarela. Ka ngā taula pe mea rikila e whakaao ngā ia temi ia e whaia ngā o yung tātangata. Kana sinaki ia i loko tō temi? Komo atu ia na sinaki ia. Ka ku kore nei ku se maa umu kau pulu servisi paparang matapule ku kau i vai. Kana sinaki e nanafi. Ti kola alo sau pati e tuile nei, mone i loa a konga ku pati me kokia ku whetongi. Ko se alo sau manatu ke tuku atu. Ko la whai manatu e a posio. Sika pati ki le whetu palokia. Ei, i ala. Ka patai mo au singa nei. E sitasi hoki an whaasinga whatatonu. Ko la tau whai e la whaloto a whaalikila. Kira tau ang whatatonu. Iskau whakaanga ki te minei tai ko singa minei kau tio whai ke nina whailoto ko. O tasi e ia pāke. Tasi nei pāke ko na whai i loto a whaalikila i au singa minei. Ka tonu whai ke whatontonu. Kira tau anga o toi whatontonu pene ia ko ngā tau longo ki ai ko la patri moani ko ia ka au. Ei, akatemi a... Akatemi e ia. Ka tonu e ka toi ririu kai whaingata ai. Whaingata ai ka tau ririu tātou ki nanafi. Ka tonu whai ko lātou, whai ka o mawhai e lātou. Ala whatontonu. Kia mana ki au toi kakwhai ai. Rene foki sele matala mai ki mātou furi, ko le matatangatala, e iairo na family, e angalape nei whai aliki o tātou whau o ki tauska kaila. E whea ki rona whaksa ele mai i re nei lo lakangala, e iaiso na whasinga whakaonga mai la, ke angalape nei aliki o tātou la, mei loto. Alo a posio. Kole whalawelawele nei, whalawelawele mao i ngai. Tukoa ko mua, na sine whawhanaki. E so na ngā whasinga whakaonga. Ko rona whakaonga tasi, i aso whakakolo whai. Ko rona ngā ina ti whai. Me vai ngā o sau. Na whakaonga i te minei tai ko singa minei kau tio whai ke nina whailoto. Ko tashe ia pāke. Ka tonu e ka toi ririu kai whaingata ai. Whaingata ai ka tau ririu
Nau whakaanga mai fua i o kamata mai lo e loko tamana whai ko matuko la stona no foi i fua kainga melea. Sana ke lo kamata mai lo a te tuale mai lo tataula. Ui alo nga whasinga whakaanga vai. Olo ngai whai e ko ngane no whai ka sana kamata mai e whakaanga. O su solo mai e ki te mina matatanga tai loko tamana mule au nga whakaanga me puleanga na me. O ka mai lo ki te nei. Ko ia fai nga whakaanga ko. O long fai e ko ngā no fai ka kuia fulu nga whakaanga me puleanga. Se le whakmalo at whai ki le no anga o le tuku mai o le nei ngā te minoa ke whai ai le no anga o watu se kupu o winga timo le nei whoki tasi o koloa pe whaiva a le nei ko le matatangata ke manu ia whai matua le soko atu te amana whai ke te whilawe whai ki stai se tuaso. Alo, sio, la whilawe whai mo potu oku e whakamalo atu whai ki le no anga ka taki ko rua mo tura ki o ngā oi. Whilawe whai ki kāinga longa mai ka toto le no anga lakpati o le asoti. Ka taki e whakamol ki ai ko le no anga whai o te mila. Ka inga tiko le nā, ale ngatoa ngā tu o le nei whilawe na whia pati atu o uinga timo le tasi a koloa ma uinga o lo tātou nei motu i whtura nei ale matatangata polo ki atu ko te whilawe mai ki stai se tuaso. Tia i le awhia whinei ka inga tau whakatasi ai mo le nei tinana pe ko se tupuna kua whakawhei mai i le ka inga le nei tātou ke tau laku pati moia. Ko ia e tau whakatasi ai loa i le awhia whinei ti mo soko taua lo saria e mauri atu i le whakoro le nei o le awa i le puranga sau le nei o tātou singa venei ti e kole konga ale ia kātou laku pati ai moiala o uinga whoki ti mo le nei le kautasi o tia solo o Maria e kau o lo saria ki a lātou kua whanaki ki le kautasi le nā ti e uru o whoki a le tinana pe tupuna le nei. Lo saria whakamalo atu, malo whai a lo maori ti mo lau kātaki tari e whaingata ia whakatau tino ala e tau mo koe ta whito i le nei whaasinga ku ke no whai ti mori e whai whoki a la whakamalo e awatu ki ria lauanga o tokangai a se korkore ria ke kakumai ke tau whakatasi i le awhia while nei. Io, malo a polo e kau whakawheta ia tuki te koe i le nei pongpongi usu. Mo potu whakaapa ia e whakalongo mai. Ta whito potu o kautasi o Maria ko tia solo. Mo pule kautasi o le nei, o futuna nei. Ta whito singawe nei. Malo whain mauri o whakalongo mai. Ki le palpalalau e tuku atu lakanga nei. Ka sala sona kupu ka takia ki ai. Ko le whirimatu o whokile nei kāinga e se maasani tu mao whoki ko tō tio mai i le poturi o televisio. Ti te whawhalaki ai mo le latio. Kai ko le nei kua loto mawhana kua kakumai le nei la sola o whakoloa a le nei a temi whilawe o tātou. Lo saria o ki atua a la whakamalo mo whakaapa ki a la tō furi e whakatasi mai mo tāua e le awhiawhi nei. I le televisio ti whalaki ai mo le latio kai ua matala le koungaria katala kupatiki ai ko lau kautasila. E mawhai la ke angamua o tukumai se whakatatari ki le kautasi le neo tia solo Maria pena whewheaki a le ake ria i lau whakaukau ke anga o to'o la ia ko le masafu leo leo a ia o lo mauri whakalau marie in mala male nei tonu whai. Malo a polo i le soko atu o lakuano o murimuri e mawhai ke aua i masina o Maia ko masina o Maria. Mo masina o topeli o kau i lo sari o kautasi o tia solo. Whai le nā lang whetu e toru mo laku au. Ki whakawhi i lo au e Maria ke kau au la o uru ki loto le o loto. Tapu o ona. E whewheaki longo i e koe tinana pe tupuna ale kalanga i ria o lou loto e lo tātou tinana whakatasi le nā ke au la o uru ki le nā o loto o whaipela o pati mai ale o lo tapu le nā tātou. Malo Apollo i loku ulu na kau fia mo loku loto katoa ki le kakaulu ki le kautasi o Maria ko kautasi tapu whaka ete e tapu lo na kakai. Ai fia loku loto ki Maria whai kole au
lana mana wa alofa o taki au ki no fuanga le nei ka kuki ai. Lo salia fualoa ai a lo mauri. Ka kore nei e sa mai i a mātou na uke e urufua. E tupu i le a le ia a le loloanga mai o lau nofo e si ke tāpiki ki se kautasi o kako mai nei loa na kuke nofo e tasi whasinga koe manaturo ke uru loa o piki ki kautasi o whai pen kautasi le Neo Maria. Io, Apollo, o tonu whaai ke kauru foki tana kaulok tinana al kautasi on maftapu. Kana manatu i whaai e au pati o lok tamana ke maano ki tia solo o Maria. Ko ia le ien tupu ailu estoi ngalo lan maasau le na ke maano o uru ki kautasi o Maria. Ko ia whaai kau manatu ai loa ke kau au la o to o kautasi le nei sakina ke kolok taki anga ia. I le nei lola ua ulu ki le kautasi lo salia o Maria fefea ki lau tio ki lo maurila i le temi ko i ke no fuai ki se ke ulu ki se kautasi mo le nei loa le temi po ta masawai ke no fotonu ai ki le nei kautasi. Io, malo Apollo ka ulu i le nei kautasi no molok fia moloku loto katoa tina amanaki au e whainga taa ano anga ole no whakautasi o tia solo i laku tio lo le nei e ai whainga o whai tari e ni iki whukine mauke e whai ko lo ki ta whai a maua ke whai ti oki ti ano ko la misa to ngala ti whano ki ta ki ai I lau mauri ia nei loa al kautasila mo nei maua e tuku atu ki te koe lo salia o le nei fuki sa mai e whainga o whiwhai kana ke amanaki i le ia te mila e whainga taa e whea ki loa le whakasoa koe o nā maua i le nei loa lo maurila. Io, Apollo, u soko whael temi kua aua al fin matu o takitaki na takitaki i le ia te mila al kautasi ko hingano. O tu umai motoka, o whakaeke au, fia o ki au e mauro kune ano. Kau ano talku e loloanga foki le ano. Ko ngane ai mama o tolo ke poko tawa ai. Ti ano au whakawhetai au ki le ariki, i le ne fin matu o na manawa alo whaia o ame mātou tu umau. Ke anga foki le ariki Apollo, o sori lo na mauri ke tolonga. Kila ni sofea ki a mātou. Kau whakai o atu lo salia ko le kautasila na ku kamata whakasātu ki o mata e lo tamana ta ko le kautasi o ono. Ka e mwhai foki ke no fumai tātou, tia i whai foki tasi whaasnga ti o tātou wala whanau. Tari i aile kautasi whakatou mai, ka le ta whai foki tātou iftura nei ko le kautasi. Kana ke anga whai o muri ki le nā ale whakailo ilo mai lo tamana ale kautasi le neu tia solo Maria ke anu ki ai kai alo la kautasi. Malo Apollo, o ngato anga le ni o kautasi na patiki a luk tamana, tina nofo au loku loto katoa ke kauanu ki ai al kautasi o tia solo Maria. Esto no fofogi au ti manatu au kolok tina na foki na maftapu e ai. Whaka longo whae au ki pati o lok tamana ke maano tia solo. O lea nā whae pati ni kau whae lok tamana io. Tuku whae mua ka kau whaka ilo ki te koe tapu ka ai Apollo kautasi o Maria e tapu. Taku mamawa. Ko kaka i le nā ke pati ki ai lo salia o kautasi o Maria. Kaka i whawheaki. Ka pau e no kita o uru kautasila ke alofo maile ariki ki lo kita la mauri whakalau maari e. Tike no kita mo lo kita lo tukato austoya no kita titoe austasi kaka ia kita titu ia kita ka ia i whaestasi ku au ia pati mai aki ko ia ni ala au ko ke taua. Ile ne lo kuma uri kato foki ka matu aloha. Ola ako le ano fia au. Mi fia au Apollo. U oki loa au whano bisia.
tiku oki loa au whakamaria, ua no wholo au la whai o kole maua. Ia, malo Rosalia, si kole nei a koe kua ke katoa a le anuanga ri a ki toko e le kautasi o Maria, e whewhea ki loa a le anuanga o lau matala i le kula e tuku atu e la tau e takitaki ki a koutou whakalongo o le kautasi. Ko a le kula o le kautasi. Io, tiko e Apollo, ke anga whai mana tui a le funga furu ke lau e koi le asofuri, le asofuri. Mo tamana i selo e tolu, o i alfa maria e tolu, whaka o ngā kai ngā anga sala, ke ta whoki mai whakasemala. I le awhi furi, ko lo ki ta lo a fuanga furu, e whai e ki ta i asfuri. O whaka o ngā ki lau maari o kai ngā, purgatorio. Lau maari o kai ngā ngā tonu. Ko awhas ngā tapu whoki, e tuku atu kia koutou e mauri i le kautasi le nei Rosalia. O nā whai i Apollo e tonu ke nofo mana tui a le kula o lo kautasi. Ka astoi tō, ke se ngalo i se aso, mo se temi. E lomo whoki au Rosalia i le nei a le mauri o le kautasi e tia solo Maria ta whito e tuna nei, e lasi ai mo le tae whala e koutou anga o whakasoko. Ko le whala le nā e tae koutou la, ko whala ia ke whai ai alea. Io, malo Apollo. Ko whetu katoa e tae mātou i laku urua, e lua awhe. O whakaui ngā ia ka pau e se kāinga, o ko se kāinga kuia ne kusoko ki ai, ti mutou anga whai ale misa, o awe ki, o ano mātou ki ai, kāinga e tia solo. Ti ka pau ko kāinga e nufo mātou la ka kol matou whatia solo e tonu ke ia i ngāne a keveri, to ole nā asfalala o awe ki ai. O ko pahatele e te wano whai ne a alau whafuri kautasi, to oi mātou whawhala i mātou whakalea wa o whanau mātou ki ai. Ko le nei whoki e i lau whaumatala maina, na kuke oki i le whakanovisia, kuke oki i le whakamaria, ko a mauinga o nā vaenga e lua na ke masau mai ki eira, o winga mo koela. Malo Apollo, ko le anu anga loa o le uruaki sakan metan whakasoko ki te au, ko le whakanovisia. Mari Apollo, na kau fia ai mo luku loto ka hatoa, ka whakasoko lo ki te au le nā kautasi, na se fua lo whoki. Fia au whakamalo whai au ki a Maria. Ia na ngau sori mai. An marama, te kau anu ki ai. O uinga, kusoku taki anga aia. Ki stemi i mauri le engato. Soko atu ai mei ai e Apollo na kau whetu katoa. Na pati mai a le pule, kana whakalongo whai au, na tonu ke whetu katoa. Ala ki tāno, pati au ki ai, whakalongo ki ai. E se pule ia tu e au, kai whakalongo whai au, ki tonu kua whai mai i koutou, kai whetu katoa i so na aberi. Whetu katoa? E nei. Whakasoko loa ki te au, moloku taine, mo tasfafine e api toka walu. Ia. A tia solo o Maria. Ko tō nei na uru whaoru. E ia. Sakina ke loe lo salia, ko le whakanovisia ri o koutou la, ko le ale mauinga ta whitoria e tonu, ke whakanovisia koutou, tiu whakamaria lo. O lana oinga lei Apollo, o lana whakanovisia ka whai ki a mātou, ko tasi e kautasi. Whakasoko mauinga le nā o tia solo o Maria, ko whakanovisia. Oki, nofo mai mātou, ka ke muri i loa i mātou, ala ka whakanofola, aso maua i ole misa. Nofo mai o ki whetu kato, pati mai loa,
al pule o mātoro ka whakamaria. Tina whaile o rena al moto whakamaria la, sau, le ekersia la si sangat so se fora. Whakasoko loa ia whakamaria o mātoro. Sana ke loa e nganga pe se teu i ri koto i mua lo le ia whakamao ki koto pati e loa whakamaria lo koto. Ku kau lo koto ki le kautasi. Ki kautasi ku ingo lo mātou, ku maria lo mātou. Ria na kamata mai o whangano usia. U taka whai mātou, ku ingo o mātou, ku maria. Lena. Kai whakamaria lo mātou la mo moto ingoa. Ka paula kole ingo lo ki tatinana. Ti anga koe o to'o ki ai. Sakina kala pe to koe lo kule ni lo ke o ki whakamaria la. Ku ingoa lo ako, ku maria lo saria. Na pati lo au ki pātele, i vesil mai e pātele. Ki loku ingoa, Maria, patia solo, tina kau pati pātele, e ingoa whai au ki loku tinana ko Maria, tō i whale. Kako lea lor tupuanga se tupu e whaiko ki Maria Losaria, kai manatu whaiko ke tuku ki le nā lo ingoa. Manatu whai au ko le ingoa lo tinana. Ke anga koe whakamauri. Ke anga au whakamauri. Kan tonu aia ko le asfokire na Apollo o sanga talo o saria. Io. Ale na ana whakamaria tonu aia ura. Tipati au ki hingano, ke whakamaria hingano ka tuku ai whai. Anga mua au whakamauri le ingoa lo tinana. Na kua puri. Rosaria, ti kole nei lau no whamai ai i le kautasi, ko le ala u whakaanga e ke, lau whakaanga e ke tio ki le teka o le kautasila, tawhito i palokia le neu tau e singa venei. Al whenua e kau ki le kautasi, whenua nganga, o le whenua koe mori, ti mori ale o tu mau, ki maua lao koutou e whaksokola. Malo Apollo, temi furi, esto e fela veia a tātou mo se kistanu, ko sto taina, ko stinana, malo e temile nā ko whai a koe, esto pati koe mutari veri se masau. Whakamalo whai ti i o koe, whakamalo ki te ia malo whai lo mauri. Whakamalo mai le nā whawhine, po le nā whine matua. Kaki maua o tātou, e tō anga whai tō umau ke as tō sala. Lo ki tahanu ki le misa. Ti mau o la ke whai i whalena. I whalena. Ei. Sena ke loa e lo saria kore ni lo lau nofu ke muru lo ki kautasi o Maria ke whana ki tinana le nā tātou whatasi. O ke tu i lo koe la loa e ke mo vai o whano o e whekok se loki. Whala mai ki a Maria. Ea. Ke anga fua ia o to'o kita, in matapā le ia tō natu ki aila, o whengane e ke awake ia tātou ki ai. E whai kole tātou ki Mariala, ko Maria e ke whai kole tātou ki ela, pe ko ia ri ke whakasoko ia a tātou la koe. Ko ia le ia, e whai kole tātou ki aila, whakasoko loa e Maria e ki lo nara ano, a tō kole furi e whai. O tangi atu al Cristiano ki ai. E toka ngai foki au tia solo la Rosaria ko le lanu i ko tuanga whakaungai ko le koftea mo le ki e usi. Usi. Ko le alun tupuanga. Malo Apollo, ko le lanu foki e ia, e ke tio ki a Maria e koftea, ti safe usi pe no o usi. Ti whai tau whae ia tia solola, ki ai. Ngane e furfuri e natu koe, e tio tu koe, kol koftea mo lava usi. Ko le wha Maria e ka oanga toka ngai foki e tau e koutou. A ni na wha Maria la. E iai se ma uinga kese Maria le avatu o le na wha Maria la ki koutou? E io Apollo e ma uinga ai la ki ta anga o tau ai e ta kolo ki ta ai pui anga ke en fa mo kita ngane a furi o tau vaso o kita ki ai e tau no fai foki tātou i futura neila ti e mo aso tau whakasoko ai a koutou whakawhelave whakatasi iyo koutou singa venei
E Simola, Fetaina, Motuanga Ane, me le Palokia, me Alola. Ei, kai masalo au Apollo ko le nalo le asoka soko ai ale fanonga le ia fomanatu le aso Maria sangat Maria Fakika ka failo ki alo kol pelo whakalong kia pātere taiawa ei. ko ia na anga muri ia tia solo o singamene Ka kuke matala lo saria, ki kautasi le ne te solo Maria, pe de fefea ki lo na kamata tupu i o taua la eftura nei. e Apollo lo na no anga e longo fa au ki whakamatala ko kautasi le ne ko tia solo na au mo le ne whawhinera Io, re nei a Maria Falkiga. ei o au kaku mai ki le ne futuna ne soko ai molon whakanofo tapo o ko le no anga wha i o longo whakamatala le na tapo o Ei. Ka ia foki e Rosaria, a iki kautasi a tātou a whea. Anga perfea o. o whea Wa le iki sio le sio. ei Ku se koi tausi foki ana me mauri ana ko tasira le ni lakanga ka no fole fai tatou la ke no fai tatou ko tas fai kalua ei ka le escolti solo fai Maria ci con le cautasi o le maftap o mafta ei kai a foki Apollo i le no anga maurila na ia iki a whanau na anga latou kamata mai kautasi le ia Maria Polila mo kautasi le ia lesio si tonu koe kus koe wha mauri ana kautasi latou ane nauru poko latou koe ia koe mauri poko latou te pupunga ngai ba pupuri atu poko ngae ei ka kire ni lo no fu mai no kiro cautasi te solo Maria la kulo na uinga ku tonu ro ho te furi alo maurila ule esto me fai lo que lo se la kanga pe kaka pe la upatimaina o sako ata fa i lo mauri le te furi e tonu koe Apollo se pui wha ki te koe kai wha isi ngā pala lau tau tālala ka soka ahonga foki ei ke te fua tapono atu e fua ale na ngā tari kai Rosalia e mawhai ke anga o tuku mai a sau tokoi tari e longo e whai pati le ia ko i api whai kautasi le ne te solo Maria tari e tamasau kia ta kolo kautasi ka kila ku titi o whamari seri se tula ko tau whailak manga ena a watula na sanga i estoko i maau Maria ke a watu i le nei a le whainga mari televisio mo latio la tau whanau tupulanga ta whito i te minei e whakanga noa e se tapiki ki skautasi malo Apollo ile e foki te mila na ia i ta inediki nauru ta inediki la tau o soko mai mo la tau awanga ki le ne kautasi u tau mako puna de la tau ko inu fofa i la tau i loto kautasi kai kolalo le e ia sau tio po kolalo le ku sia atu ai a le na fenu ma ke le ne temina ke uru piki ki skautasi ko le fa i Apollo e whaka amu au Apollo ki whenua makeke whai kole mo urufaki, tari ke kaku mai ni iki a lātou, o kaku ki le ne kautasi o tia solo o Mariala. I se temi, sa ke nake ke anga lātou o to'o le ne kautasi la i whenua kunga ngā e atu. E se pati au kautasi furi, tari e tonu ku whelaki furi. ei ile nei lon mauri o lo ko to kautasi la lo saria ka pau e la kasala koutou i lo tonga o temine nei e koutou no foi kautasi e me iai ani tua e tuku atu ke koutou O ne ai Apollo kole ariki whai. Ko ia whai ka ku sala pe nga e ia le ia temi tiko le whai ki le ariki. Ke alofa toko i mai ki te ia le lakanga to sala lana no fora.
Ka kol mauri fai kolela ila utio tumu e film matua. Ko ta tau ko mauri fai kole ole le tau tu polo ko tu la temi. Asia fuki Apollo na uru mai fuau. Ai. Kai se la vea ku loto takitau to ko tasi ole. Kristiano. Ta tiko Apollo na uru au ki le ne ka tasi tio poto ole an ki ekesia. O lau lo fu o lau ia fonga fu fa ka lo lo ma to ekesia hingano. Ke lau mato funga fu taktasi. Tiko lau le ia ole misteriola. Apollo e ana o mo ngā tosi. Tari ki se poto ai au e Apollo i sua O skole. o misteriola. Kamata mua me misterio fa ofifia. Whanwhana kua ngā leo tasi a temi. Kuna mana tu wha i au. Ko li alo a sua mai. Ko se lo i alo au. A misterio. Whanau i e whea. O whakasoko mai e stasi. Nena. O anu e misterio whakamamai anu e misterio whakakoloria. Enu wholo au e whale i lene temi. Lene masina o losariola. Unu wholo au la e Apollo mo ngā tosira. Ula au mutu whai e au ne aka alo losariola. Katoa. Whakano ki misterio. Ka pau ko le feria lua, o monte, ko le misterio whakawhiwhia. E tu whai ngā tosira. Ka pau ko le feria toru, ko le misterio feria ono, o misterio whakamamai. Feria ono. Feria ono, o feria toru. Feria wha, ko le misterio malama. O malama. Feria wha, mo le astakonaki. Ko le astapu, mo le feria wha, mo le astakonaki, o misterio whakakoloria. Aso, kuna wha ia, aso o vasa, vai wha ia e lātou. E tū wha e whoki ngā tosi. Ko le alo le ia e Rosalia, vai whana kei, ana misterio keskese, i aso keskese, lortonga o le vasa. Malo Apollo, ko lo whoki nā urua tō au lasuma. O lau ne ala al misteriola, nga matala mai la ku tio ki ngā tosi, la tfene e ki au. Io ko monte, ko misterio whakawhiawhia. Feria toru ko misterio whakamamai. Misterio whakawhiri whakakoloria o whanu mo le astakonaki. Io ko kamatala ake nei lo. So ko Apollo. Tanga marira ko ria lo ke uru ki kautasi ke matala i lo tanga i misterio o lo tatou mauri. Ei. Anu whoki patiri a patere, lisi ate kua matera. E se pati mai whoki ke lau misterio fu tatou. E ai he no ko le iane, e tia no o liane, e whano le ia lianea. Ei. O saria e whakamala atu ki le noanga o le whaimai o whataritari o winga timori le fianga o whawhatu a le mauinga o lau whiaulu o tāpiki ki le nei le masafu mauinga ko le kautasi tā whitole nei kautasi na ke whiriwhiri tia solo o Maria ke angala o takitaki atu a koe i le nei e temi ku ke nofuai ku ke nofu ki le ia ke a whaasinga ua ngai ngai kai amanaki ko le le masau ma pe ko le lakpatinga ta ua le fefnei ua tata o ki fai fi matu kai te tukuat ke anga whakauku o ki mai na e iai fai e sau mokomoko e ke fia tukuatu i le nei a whai ngā marie i televisio timole la tio ki a la tau furi e tio mai o uinga timole ia ale tawhito koutou e nofo i le kautasi ki rona soko atu timole whenua e koitaka e le ki se nofo o ki se kautasi na sanfa ia sa toko i mari ke tuku atu ki alato. Malo Apollo, ko la whaka amu wha i e tuku ake, i e la tau ko i makeke, ki lo tau kātaki, o uru ki ni lo tau kautasi, poko kautasi o tie solo o Maria. I se aso, o uinga mwhasinga ane e lo tau tu ani aki ai. O anga pe au na nofo au i lo kāinga,
E ana tu maua o lo sario ile masina Maria ko maio ko Octopeli masina lo sario fai ko sokolo ki te au alok whakana visia i loto ku fia ai foki au fetu katoa soko mai ai lok whakamaria whakamalo au ki ariki ke tio mai ana whana o se aso o muri o anga pe au ki lo ki ta piki anga ko lo ki ta kautasi i se aso o whea ngane e tau kak whakatasi ki ai. Malo lo saria ka inga e manaki au ko le nā le kato mariatu o le fia tuku atu o nei whakamatala ki le mauri whakautasi ka tawhito a le mauri kautasi te solo Maria o le nei tinana pe ko se tupuna u whakawhilawe mo tātou i le aso nei e ko le whakamolmole atu ka pau e iai a se konga e tō atu i a maua ko tō kataki mai ki ai ka whakawhetai whakamalo lasi atu lo saria ki le noangaria o le whakolo aki o le nei a temi whilawe o tātou ki le nei awhiawhi. Io, malo Apollo. O ki mai ka inga ka e tō soko atu i le lakanga nei mo whaiva mako ko soa mako ka ko tō tio mai ki ai mo longo mai le la tiola a le kautu pulanga o tātou futuna nei na tā i le vasa whaksasa tufunga ngā o ianga keskese whakawhine te whalakia e mo lātou tangata o ko tanga mako nei ka inga na whakasoko i le fetu luafe ka olu tuptasi.
Tito whakatasi ka inga I laka nei ti moni pāki tāwhi mai me whetu lua, whetu parula, aria o uinga e whai ti mo le masini uwila e saele ki le vai I o tātou la ai I futuna nei. Le famasini uila lena e saele ki le vai e taru me lua whetuptoru molona mate. Ka pau e whaksaele le masini le nei e anga iau whau alea whekalau lima ki le wateo I le aso kolona uinga ko le kaulua tane masuti I whetu. E matala me le pule o le whale uila ko le famasini uila e saele ki le vai e mali I whai. Ka kolona whaingata ia kolona whakawai. O tupu ko le whabasa e tu I alunga I kaleweleve ko mau taru me le lua whetoru. Tiele ai se maua se fala ke whauai. Ko le whabasa lena e kuskoi whakaaunga whokia ia. O tupu ko le ngane anō fua na veri o taru me iai ilona le ai se whau. Tie kakumai ki le te minei kua toe la sia ke ane e tonu ke whau tie lau I miliona le fuafua le tau paanga lona toi whai. Me le rua whetoru na kamata I lona mau. Tie kolona tapi fola na mau o kiloa I le whetu kua siri. Tie kula whau o le whabasa e whakfuafua ki milio e kauanga furu. Me le whai o lona latale mo lona fula tapi. Ko le pule a kiloa ke te whasa elea I le masini uila e saale ki le vai ko le taki whakaanga tonu mai o le vai me le barrage. Ka e sa tau lona makeke mo ka pau e avatu le vai I le whabasa. Ko le tasi a potu e whaingataa, ko le vai e se ua makeke I lona au mai whaksako me le barrage, o tupu ko lona tautau tanumi mo ka tawhere li ua. La puissance installée dépend de la capacité. E whakalongo le lasi o le maua le uila, ki le makeke o le vai. Ta fito I le tana ki anganga vai lena, I le barrage. C'est ça qui fait la puissance en machine hydraulique. Ko le nea e tonu ke tō matala ki ai, ko le tue whaksaele o le masini uila le ni e saele ki le vai, ele ese vilo ai lo le totongi o tatou uila ka e mawhai ke fualoa le tuumau o le totongi o le kilowatt. Teminei ko lo tatou fale uila e vaini whao e saele I le aso ki le tane masuti e tolu. Ko lo na uinga ko le wasa whai e tasi I le whetuu e mawhai ke saele ai lo tatou uila I le masini le ni. Tie whakako ke atulo ka inga mo tapono atu a le temi whakawhalaweri o tatou ki le whiawhine nei ti mo le Mari ele nei ale whamasolo ko futuna purinoa o le ingoa o le laure nei kaloto anga o sua iatu ma maule alafa. Ke fulia tu laula kau e tai nei la kusuaia ko le aloa koito e atu ki o ke loto ki a te a si kau no po ai a manaki to e mete ki ko la ta whakata Fualoa ko ta whea fani o whelau ki ke ta soa soa O maulo alofa e taine ki au fofonga Koe veli kolotinana E whakaveli koloku mamana Ke tiaki au na e inukawa Pulako e taine Whakalongola ki a te koe Loki fuli la kua watu
no nei kai kau mamae Loku fia whai ki a te koe Sala sala fuli o le mauli Tupu ai lau whakawhiti mai Whakaweli ko loku mamana Iti aki au na e nukawa te koe Kai tuku a ke la le vale Ke no mana tu mai ki a te koe O maulo alofa E tai ne ki au fafonga Whakaweli ko loku mamana Iti aki au na e nukawa O maulo alofa E tai ne ki au fafonga Whakaweli ko loku mamana Iti aki au na e nukawa Ko le katoa mare ture na ka inga o le whakawhalawe e tātou ki le whakaoki atu o le vasa le nei, whakamalo atu ki le nuanga o le fia whakawhalawe mai, timo mātou lolotonga o le ni vasa katoa, ke manu ia whai a le whakaoki o le vasa, ki e tātou furi whakatatau, polo aki mo alofatu, ko te whalawe mai ki le vasa kaa.